la partita lì si puoi giocare per minimo si ti chiamando sta un poco buendo o a erba alta o sta buendo ok non vuoi essere si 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 sta a fare erba tutto o che no non è un po' senza non è un po' senza invita a me che non è è un po' di erba è un po' di erba è un po' di erba si è un po' di erba invita a me tu che io sono io sono lì lo smurfers o alicia non puoi fare lo smurfers di se si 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 ama si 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 n ahah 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 ma no chaval non sto and gollo no no non l'amore ora la città della città di l'entretto d non abbiamo fatto un periodo di maia maia no per questo è stato predileva dentro per i esti odio punto remonti stil E' un po' di più E' un po' di più Attento loco E' un po' di più Mirando perros Mirando perros No, no, no Ophanio Perché io lo ho baixato Non so di come se abri Non c'è Vale, e' un po' di Quando terminiamo di giocare Mierda Jodio, questo è che ne ho doi una, eh? A ver, lo criticaron Mucho sur tuo dia, però a Urro regalado No le mires el tiempo Pues già sta Lo criticaron Lo hicieron como, va a ser la putt Ostia, no se que e le metieron un bajon de grafico e la gente, che sono unos frikis de los graficos se le importa una polla il gioco e che se vea bene, vale? voy a volar eh di la paloma venga, a ver, che non si stanno ganando però non è che juega in questo molto allà eh che pena, che pena, è che tiene qui dentro dove stava? me pica l'ojo chaval che stava cogliendo turbo no, se io può evitarelo no, se tu puoi evitarelo la tienes? si, oi a joder al portero chacho è la malacatone la fragunita oh mio dio, è che me sta picando l'ojo e io non veo nada no tio, me cago in diono pero que mierda de vuelo son eso? vamo, preparate al centro ya sta, ya sta che buona taponada hijo de puta hay que te de una hernia di yato y te quedes en un sitio chacho, no seas asi eh? va afuera, va afuera, va afuera el karma eso te pasa por decir esas barbaridades tranquilo, tranquilo es de calentamiento no pasa nada no pasa nada no pasa nada no pasa nada estamos jugando bien joder, estamos jugando bien no hay buenas sensaciones vengo pa' lo que raro que easy win, subi muy rápido y ni cago in di calavera tranquilo es de calentamiento tío es de calentamiento hostia David te voy a matar tranquilo No, è del calentamento Sancho Cabron, una cosa es una correta cosa es otra cosa Pita, ocupa Tablet, una cosa es una cosa es otra cosa Pero no hay que ser Claro pero, es mucho mefor de De ahi, de la Uchan Veldemos de la noche en la cabeza No me las parrere Tampoco voy a escalar clips Bueno e non lo so per tutti e qui fa e qui ci spettiamo? e qui ci spettiamo? se non ha una camera e qui ci spettiamo? no ecco si è perfetto no stiamo a vedere e qui ci spettiamo? ci spettiamo ci spettiamo ci spettiamo ci spettiamo Sì, è Murfaso Sì, è Murfaso Sì, è Murfaso Ma mia, Willy Tienes fatto con il piano, Willy È Murfaso È Murfaso È Murfaso È Murfaso È il suo Questa qui un compagno mio Ma mia Dì le chiesto una cancion conoscida Sì, è Murfaso Non lo sape ninguno Come che no? No, come la del PP Joder Come che non si fai male Perché stava intentando? Sì, che ora È il mio Sì Sì, che non toque Sì Nooo Malfredi È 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 non è che per niente no, no, non è che per niente un'altra cosa non è un capo niente non è un capo niente si vai oh, illia di qui al te plato c'è un uomo non è un uomo Pabroni! Vendo bene, stai malato, depredi Si Non parlo diverso, non parlo Perché venia l'otto, l'otto Però, io fai un poco migliore Eh, almeno non è, non parlo diverso La verda è che va abbastante bene, non ti ho capito adesso Che buona Davide Buona Ciaccio, la Fragonetta, il Malagatoni, se lo va Non è che il nome, non è che il nome Entra là, che macho Non è che il caia, a me dia adesso è un po' attrazzo Non è che il nome, non sono un po' attrazzo Non è che il nome, non è che il nome Hijo di p***a, tio Ha fatto due settimana, vorrei che Le vengono, le vengono Le vengono, le vengono Un giorno, un giorno, vengono Un giorno, vengono, non ci vengono Ero qui Un giorno, vengono Un giorno, un giorno, vengono A me posizio il nome di 70€ Tiene desmantellan Un giorno, vengono Un giorno, vengono Sì, no, in serio? Voi ascoltare la serie che mi piace? Non mi tirò il camese, eh? Però non mi hai permese Deja, deja, deja Que te lo sigo io, va a dire Sì Vabbè si va, aspetta Ci riusci a capare Ma fino a tu E dove? Non ha Dentro E' spalumite E' buona spalumice E' buona spalumice E' buona spalumice E' buona spalumice, caragli Guarda, guarda E' buona E' buona? E' buona? Oh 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 E' buona, e' buona E' buona E' buona E' buona E' buona Ave health Which one? E' buona E' buona mi sento mi sento ok che bello che bello è vero che bello che bello che bello guarda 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 non ho for un din e ho che bello ciao che bello ostat che bello che bello che bello se per un po' di familiare no, per un po' di familiare che buona che buona che buona che buona lo che acabamo di fare, compa'nero perfetta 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 si se lo dejan a felipe 4 che la la tengo hostia regolta, no le hago a esa para dentro no interesanti No! Non ho pude lasciar ma sostenere! Eh, David.. Que? Tu hai fatto twitter ultimamente? Twitter? No, perché? Sì. Mi ha salito tu contacto, sta ora in Twitter, David Ray Romai, te imagino che sei tu, no? Si, però he entrato, però no, no, no. Ya se me ha olvidato la contresiña y todo. Es que me ha salito eso en el móvil. Entrala, un toquesiño. No, va, va, va. Ya está, aquí está. Ah, sabes que tengo un nuevo juguetito. Después te mando un juguetito. Un teclavo ahí, que está guapo. Hostia. Te vendo el viejo que tenía. Te lo mando por seguro, por correo express. Si, no? Reglámelo. Ja, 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 ja. Ya te lo cambié, te hago un... dentro X. ¿Qué te doy, tío? No sé, tú dame, tú dame algo que por ahí tengas, que me guste. Que quiero, esta también. No sé, no sé, ya te lo pide cuando ve algo que te guste. El otro no puede buscar, es un declamarse gaming, está bastante guapo, ¿no? No, no. No, si lleva en el portátil ya ves que teclavo necesito. No, no, a ver, funciona ahí. Voy, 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 voy. Mío, me lo tiene. No, me he pasado. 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 Lo aparto. Lo aparto. Madre mía, chacho. El dato. No sé ni cómo le ha metido, mira cómo le ha rematado. Mira, mira, mira. Tú mira a mí, mira los tipos que le di al que estaba en portería. Mira, parta, parta, parta. No tiene que estar odiando ahora mismo. Ni una sola parada me estoy cagando encima porque no pago. Te quiero echar el tronco al cerradero. ¿Qué dices? El reno Renardo. Hostia, estábamos los dos. Diririri, ya marcó, ya marcó. ¿Nos marcaron los goles más imbéciles, macho? Normal, no sé por qué vienes a dónde estoy yo. Dios, qué malo es. Extrañer 5, ¿no? Estáis viendo a Extrañer 5. Sí, lo están aquí con palomitas y todo. Están zumbados esta peña. Están en Galicia, el pez más loco. Están palomitas, eh? Están en Galán, que tienen un nivel este chavales. Están viendo en galego. No, en español. ¿Cuál es una Game New Hampshire? Una Game New Hampshire, ¿eh? Una Game New Hampshire. No, no sé por qué falta la mansión. Es como una mansión de... ...adonería por ver, pero hay locos. ¿Locos? ahahah e se io ti metto il cartone io penso che non guarda tanto non io ti metto il cartone sui paesi come alfa snipper ti metti sa manzino che te ha un po' alfa snipper vai ralardo vai ralardo un maio un 10 oi oi? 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 però hai visto eso papà? hai visto paralissimo no ha chumato mi balanza lo vago da gacha madre e tu que? e? tu que? tu que has hecho eh? oi? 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 outras oi? Sì che le dann tutte le manche, me la saltan tutte le tasse Attacchi mi madre tío, che era mia Me la han mentido por no dejármela eh No tengo ojos del cierto sitio Però io non te dirai perché ero curato, mira Se la ha dejado perfetta Esa era mia, esa era mia Va dentro No, perché è roguetlick, qui solo marca il contrario Cosa Venga, venga, venga Che pena tío Joder, se che se la coni me la meto tío Pobrini No, me la comi, va dentro Bueno, no, que son malisimos Y me roban el turbo, me la intento poner, pero no tengo turbo Es que no, no, me la meto otra madre No puedo pelear nada tío Se lo llevan todo y más tío La dejadilla, papu Mira que la he apurado eh, dije yo, ufff, si no me lo doy ni me la salga Es que yo no tenia angulo y te vi y dije pa ti No, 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 no pensaba que me la pasara eh Pensé que la fallaba eh, no pensaba que me la pasara eh Dentro Uuuuuh Y así es como, y así es como se empata un partido En un segundo Que tiraco chaval, me va Amazing Me pone caliente Me pone caliente No Ufff Ufff Se me va a golpear el chaval Estoy yo atrás No, no, me la ha comido, me la ha comido Pero no pasa nada Si no esta bastante No put No tío, joder macho Va adentro eh, va adentro, va adentro Jaja, toma jaja Bueno que son... No hables, no hables muy alto Guardate lo que vayas a decir Si son muy mal, son muy mal ¿La tienes? Si, si No, pensé que iba a salir Hijo de puta Me la ha liao Me la han remato' en la boca Imparabla Este me la ha liao'quit компании A ver, también Imparable Venga va, siamo a metterle io Va eh, al di, to di, to di, va Va ti, va ti, va ti Tienes que estar antes de esas, Joe No puede ser que te llegue, que te llegue andas un tipo de bustier Desde la otra porteria que tu Joder y me da, tio Que siente mal guarra, macho Joder puta Bastardos, asquerosos, hijos de puta No tio, eso no fue No empujan, macho Lo voy a intentar llevar por la pereta, lo que puedo No llego yo a eso, no tengo turbo No, no, tio, se me fue, el mando El mando, tio Lo podía haber matado Que guarro Uno di uno, no No, no No, no No, no Estoy en, estoy en División 3, no Se me No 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 Ok, se trova sia per l'ogato, non è vero Oh no, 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 no Noi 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 Pula, pula, pula Muy buena Bueno, pensé que lo he fallado eh, no le he faltado mucho Me he quedado sin turbo y dije yo, ah, lo tengo que dejar ahí No Te pone caliente cuando estuces Te pongo No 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 Que buena, enorme Hola, Suprima, Mace pa'cats Reba Hola, toma la muerte. Tomala Luischo Como se las ha comido los dos, tío è la mia il tipo di questo il modello è uguale la grande champion modello come hai metto questo? si non so io mi dava la volta directa a mi mi piace lo di guarda questo è david grazie a chi lo hai grazie a chi che è che david no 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 te traves eso no pasa nada che vamo a perdere è ugual no lo retrasemmo no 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 dentro dentro chasso che chasso che stava dentro e non la saco entrava tambien no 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 si te atrevese mariconas di p*** no tío si la cagao eh meno me ha caido fuori esa no va fuori no puede parar no si va con eso ese es tu, ese es bueno va dentro, puede ir dentro, puede ir dentro puede ir dentro, puede ir dentro uuuh la tengo a ver si estaba ahi, otro si no, tío cuantan me voy a colocar que buh que buh no tengo chumacho déjamela tu ya stiamo raggiungendo nooo se lo ha accruzato ah che buvo? madre mia il bicho il bicho hanno despertato david hanno despertato la vista che buvo questo parecque quando mi quando mi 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 ti lo vedo lo vedo lo vedo lì sera pot��다 Poi, io per l'altra, se è tua, se è, se non è il filo di fuori, io sto, io sto Bene, bene, una buona remontata, eh? Vale, vengo, dame un sec Vale Vengo, dame un sec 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 Dame un sec è molto forte è meglio che non l'avevo si, si l'avevo è quello che c'è? è quello che c'è? e il che c'è? qual? il che c'è? non l'ho visto credo che è il antico il che c'è quando il che c'è che c'è? che c'è? che c'è? che c'è? che c'è? si wow tío si son platas me ha empujado ahi cabron si ya son platas si ya son platas porque ponen eso de plata no te jode que ya sabes que son ese lo tienes tu tambien e io vamo no tío eso va adentro joder lo di un poco mas peor imposible ti ti toma toma no toma chava mira che è andata è il dominio è il dominio no, è... c'è altro che non l'amarello dice? si non lo vedo bene è il nuovo che è saluto quando... quando è il che mi pillato per me la tengo? non lo vedo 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 il che se parebbe al Porsche si, è, è, è il Jagger il Jagger perché il che io è parebbe un Lamborghini si, il Endo no, il altro il Centio è il Centio è il Centio è il Centio è che madre è un pibe è lo tiene, non lo vedo che è il Porsche è l'altra è il è il l'unico è il è il è blocato per lo meno non passa nulla, io la sto mettendo io per l'altra per che non dà tempo a bajar è che non teniamo dove echarla io la stava mettendo per l'uomo al medio vente al medio detras non vayas a por il turbo si te queda ahi al lago lo pilla al mejor no hai que pilla al turbo para dar la contra si si mira la contra o el turbo no hay que dar el turbo el turbo es un error es que a mi se me da mal seguir pero tienes que salir tu no ves que es raro que se me cuele mira la contra pero eso no lo que hacen mira la contra mira la contra donde la tienes sin turbo si no vas tienes mira que ahora nos curramos no ahora nos curramos no ahora nos curramos gracias chaval te quiero no tuve que portar cuidado una vez pa tra no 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 asi lo hay que empatar lo hay que empatar entrala para arriba uff si para la puta para el coño tuya la tengo mierda me quedé sin turbo justo tío cuidao baja ya no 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 dentro mira mira joder no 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 centro uff que ha pasado yo venga anda tu mas suerte no tienen eh hostia puta mas suerte y no nace uuuh uuuh tira su render un momento ahora le damos tira su render intentaria estar aqui pegandose a ver que me da el guiri si ese es ya ese lo quiero eh ese esta guepisimo tira caja cuantas hacen falta no lo se no lo tengo visto a ver que quiere el ahora vuelvo eh un momentito no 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 Dominius. Ritur. lo intento seguir questa è stata imprendita, si se pierde no pasara tampoco è quello che mi hanno detto a questo coche, che bene se maneja vale, è il domingo gt o è il normal? il normal, è il normal, è molto che non ha usato mi gusto, mi gusto il... lo tengo, lo tengo il che mi ha pillato è super chungo il che ho io è il del nissan il del skylighting no, di Adam lo noto molto rapido questo coche, è la sensazione che mi ha dato comparo con il octane il correrà lo mismo e tutto, però no se il correrà lo mismo e tutto, però no se il correrà lo mismo e tutto, però no se a los coche mi ha dato mi va, ha sentinto il light dribbling è che questo coche, con questo coche è con il che ha fatto lo dribbling ma, e con il lontane anche lo tiene? si è bravo o no, o no si lo ha fatto toma si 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 che non ha salito joder che pesa con empujar percambi io stava tanto cojoni a mi non sto vendo un musicista concertante per me non sei però la musiquita ma che va ma che abbiamo liato ai chaps come falleci come falleci eeeh in lo che senti no a ver com' amometido a ver com' amometido es te recuerda la casa oficina o no con quien habla contigo coño que cabrona eres la que liao la que liao e si la hai liato tu e me ha comido la pared e me ha comido tutto come ha chiesto no se macho, ho io sto fallando e ti chiede subito pa plata, pa plata e poi sto guardando pa dietro platino, o pa diamante, o pa gran maestro no se podemos traer al resto del partido si quieres una cajilla si quieres una cajilla no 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 calma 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 uuuuuh quieto cabron tranquila hombre que va tu hombre va tu te volamos liado de milagro mira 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 como tira el nisa gtr esa es la draco tío camara peor esa es la draco tío camara peor ya quisieras tu tener unos draco cabron no me gustan la verdad eh jajaja las moradas estan guapisimas macho las draco moradas son preciosas y las blancas ni te cuento yo tengo unas ruedas que a tu hombre donde vas tu déjamela a mi que te he dicho que me la dejas a mi yo me lo llevo por ahi y sin turbo chaval y sin turbo mira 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 yo tengo te tiris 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 si estoy haciendo tiempo ya que vamos ganando a tiempo as tiempo a tiempo a tiempo a tiempo tu déjamela a mi oye esta bien esto lo puedo tracar por ahora voy a llevar por ahi otra vez me la vuelvo a pausar bueno parece que voy a poner tu forma macho me estas poniendo nervioso eh hastao jajajajaja mira como se padea una espina vajajajajajaj Non l'impegare Come fallo questo? No lo so normalmente Cuidado che la casca Sei che sei che sei Sì. Casi mi sa la catapulta questa del inframuño. Ovviamente, dai. Tutti il cuore mentido. Io sto nel uno per uno così che lo faccio bene. Ero un'altra cosa. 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 Chusero. Un'altra cosa, per... Ero un'altra cosa. Ero un'altra cosa. Perfecto. Perfecto. Ero un'altra cosa. Sì, non mi è possibile, però è dentro da... Hostia, che tengo il mio! Sì, non è vero ma stia ma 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 lo che ha fallato ahi chi non c'era ese puto vanderio mire, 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 tropezato a ver se junta 20-30 cajas al macho e la prepara lo pio era algo guapo a ver se lo vio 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 hijo de puta eh, vale, no tengo sin turbo sin turbo eo, eo, eo esto es sin turbo, intenta echarla por un lado bueno, ya parece que tengo a ver se lo vio me quedo la tienes tio que le he parado, mire, come los huevos anda, eh mire que falso, tio, que falso es este si me he dado en mi puta camara y si me he dado esta grabado, esta grabado esta grabado joder, pero como venga ya hombre madre madre mía el primer es nefasto, chaval venga, yo me corte de ti eeeh joder, macho es que estan como pulpos, macho yo no no se que coño le pasa a la gente madre mía madre mía, chacho joder si es que si es que parece que saben donde va a ir el punto balón no me jodas que locura y tanto que si a ver un punto platino vete a tomar por culo hombre de la gran puta, en que división estas? división 3 por que nos meten con platino por que nos meten con platino? chacho me voy a tener que ir a echar un tronco chacho si eres heredero esta cerrado aun no venga a ver si ganamos tio joder, es que vale la tengo, vete al centro estoy bien, bien, bien Diego, bien vamos y encima explota luego exploto yo a uno y me llaman destructor tocate los cojones macho manoleto venga a ver si yo me han calentado venga no vengas a mi lado cabrón que estoy yo aquí que estabas yo antes si, pero si estabas en la otra banda cabronazo pues igual yo cambio muy rápido todo joder, como para que se pido Wow Se hanno fatto cacchita A ver se si hanno cagato ora Uno lo va sin rematar Non è molto Ese è spagnolo X de mixta No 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 non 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 loco resta pover per favore pietro mover cielo y tierra para marcar un puto gol mira que pasa malo y mira donde la he puesto es que si no nos la metemos macho calma, calma mira, mira, questo è il mio joder vete per attra, vete per attra vale, abbiamo turbido al centro ahi, va male si stai bene, stai bene non credo che non lo metano ora cuidado eh, che vota questa la mando io a tomare un cubo di qui questa deve essere mia, potrei lasciarla votare arriva no la tengo no la tengo, la tengo nah, fallo mi, non lo tiro no, a ver, ahi, potrei aver salito esa è che voleva che venissero e tirare la pala, però non ha oito mai no me ha quedato un fusi vente, vente al medio, vente al medio vale, te sigo eh joder macho sempre che me sto cagando e che non me sale nada tengo una mala hostia non è un tot hai mamma, che buono è un bambino vedè intramelo sigo altra vez vedè, dov'è che montarlo eh per se senti pepì oh le ha dato, le ha dato questa uniata no me dio tiempo a llegar a ti hija esa no, la ha dado y no la ha liao no, te sigo a ver, vuelve venido vuelve venido muy bien, venga hombre, si se las dejas asi, mejor no vengan pero si te has cruzado cabrón no ves que te he dado antes cuando he ido por el del medio te he dado a ti porque te he dado a ti tío, te he estado por ahí de paz no, la mandé arriba no tío, no otra vez, otra vez que se cruzó macho ven allí vete cagar no, espérate yo no lo voy a tirar cagón dios, puto soltudos de mierda xdm esta noel de luki oh de puta joder tío venga ostia no y esto no, no no te jode me das aquí y esto no venga hombre, venga hombre, venga tío que te caen todas perfectas mira miralo tío, si es que le caen ahí como si no hubiera un mañana macho mira, mira, mira anda a cagar a la vía que es eso hombre, que rebote es ese que chero pero que no, no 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 que chero pero que no es que es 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 eh no E anche se... Abbiamo un nolio all'inteno Ah... E il padre Ma il... A1 C'è solo Nel donno Ma il paper Ma il paper Ma il minore Ehi, tu ma chuledà o te vas? Es que me pone que no ha iniziato sesione a los servidores de Rocket League Te dejo a ti buscar partidos Que bien va a los servidores estes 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 Esa me parece mejor Que te deja buscar partidos a ti o no Eh David Que? Si te deja buscar partidos a ti o no? A mi si No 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 Es un poco que no es un menor Y que no es un señor David Y te busca? Si, porque no Es un menor O sea es un puto gato mayor Es un puto gato mayor No es un puto gato mayor No es un puto gato No, non mi busco, no, io devo stare... Stare a mantenimento No, però tarda in 10 o 15 minuti, si che... No, io me voy, ciao Ciao